Bhí sé ar nós go bhuail duine eicínt i gcúl mo chinn mé agus tháinig an racht mothúchán sin. Níl 'fhios a'm fós cé as a dtáinig sé. Seo é an chéad daonáireamh ina raibh deis ag daoine é líonadh amach i nGaeilge. Agus bhí mé féin cineál ag caitheamh na súile san aer a rá yeah, is cuma. Seo iad muintir na Gaeltachta, ní raibh aon chineál ceangal idéeolaíoch acu le Gaeilge, ní raibh oideachas Gaeilge ann ag an am, bhí bhí saol na hoifigiúlachta uilig i mBéarla. Agus bhí an-iontas orm nuair a chonaic mé gur i nGaeilge a scríobh mo mhuintir, a líon siad amach an fhoirm. Is tuairisc a bhí orthu ar an daonáireamh, ní Waters an sloinne coitianta Béarla, agus chuaigh sé sin i gcion orm. As an 1% de phobal na tíre a chinn an daonáireamh a líonadh i nGaeilge go raibh mo mhuintir féin ar dhream acu. Yeah, is údar bróid é sin.